Kedamtang There achiklo niphai 10 arni, arni tili porphai 4 ra achitim apor malom pen joi joi pen birta kelong atengsi police asaikhi atum kakuruk asai dengponlo. Bangso ahut Khatkhati police station keparlo Hotel Dream Sky athengno along kiri kakuruk ponbom ahut hom 19 sabun ahom along pen 240.15 grams heroin nepponlong. Heroin pen kachingnang chek abangphu Abdul Kalam asopo Said Ahmed arta ningkan 26 arong, nam Doboka, Doboka Police Station keparlo Hojai District lapen non kedobom lake Lahorijan Khatkhati pusi pangthekponlong. Bangso kiri kakuruk asai kedengpon lake John Das, APS, SDPO Bokajan pen patirpiponsi SI UB Atikur Rahman, Khatkhati Police Station, APRG Camp Bokajan, lapen ke Khatkhati Police Station along police asaikhi atum cherap chetodun puta birta ripdunlong. Bokajan pen Budeswar Teron lapen Harold Hanse, News 7 North East.